Len, nang namin hi Lelen tin kihen, namin thing ipi ham? Kei hi Seiminlun. Oh, hoilai a nachen ham thing, i kho lang, i gam lang ma? Kei Dima Hasao Haflong hian a. Mahura ko. Oh, Mahura na. Online. Ale, hiche langa hi computer a hi na natoh hi, iti le, iti dol a lang hi nalhun ham, ti chu themkhat sei tin. Kei hi insunga hi, iti ti dam. Boina neocha cha kana toh uva na. Kapa hi, sot thim tha 2016 kum tia chu te ta. Ana alen in tin na. Hiche a kona chu tai kache pai pai in tin. An dan chu ama jen theina ding, sum le pai hol ti dan chu na. Direct a computer na jot ham ahilou le, hoilai na jot masat pen? Ka jot masat pen chu, direct a chu kache ti ding ana. Koi through a, koi hetna a nache ham? Chuvang hi, ipi tai, Dimapur a kho, Khongsai ho khat mana ni. Ama chu toh kakilhon hin tin na. Oh, ama chu lampi na hin chu na. Ahile, thu kajah dan in, tu coronavirus hat lai tah chun apa aum tapoi ti thu akihe in kajah hin na. Hiche thu dol chu themkhat gasei tin. Kapa hi ahung kipat na hi 2016 tia la chung hi dia. Nikhat hi in sah ding katiu chu, hitai cement, balu lona ding thil anga la na. Hiche chu ahung kile langa hi, towai chu tai, to tu la hung lhu a cha kona chu kipan pai pai na. Oh. Cha chu pao thei lou chu. Pao thei lou a um pai pai. Stroke ham khat mai na. Stroke chu. Na. Pao thei lou a um pai pai a ta chu. Ti chan chu ana thu thu in tin. Tu corona hat lai tah kisei a chu. Abei tai hung kiti chu na. Ei la, ei la in lang kipot thei talou, boi lai tah hi jeh a chu na. Ei la in lang kipot thei talou. Ta ka khongai den den in tin ta kikhongai peh peh. Ale, hiche thi phat lai a chu thi ding dan ho lampi ho nagel na ngaito a? Ka ngaito a, peh peh na la kidel lhung thei talou na. Kingaito jing lai tah chu, a train ma che lou jeh a hi. Kiboi den a ta hi, ki um den pai. Ahile, hilai mun a najah a chu nangin ipi lunggel nanei a, ka lung den mun na na um a? Kapa, hiti ti dam, ana natna chu sot behseh tan tin na. Alangkhat langa ka gel a ahile. Kapa chu it lou lheh lheh ka kilo an tin na. Avang a chu na. Ama dinga abei jong chu. Ka langkhat langa ka lung le mo na. Ama dinga chu. Ka ga lungmon kit. Adam a jong chu. Adam a natohpi thei, kihoupi thei dih lou na. Kihoupi thei lou. Anatna jong la sei thei dih lou na. Akicholdo chu ama dinga. Ama ding chu anom e tai ti nagel chu na. Ahinla mi ipa khat umlou kiti chu hahsa tho ding tin na. Ka ga gel a, kapa bei hi ka ga gel a, ka naote na. Hiti ti neocha cha bou nalai chu. Neocha cha bou nalai chu khan kho khat ding kho ka ga gel ka masang chu. Kapa bei a chu chu ka gel chu ka lung a chu chu um pen na. Ka inkote, ka nu hi a ka naote chu iti ka kho kha dem ti ho chu ka lung a ka ga gel na. Mi upa ni. He, mi upa. Oh, na naote ja nu. Kei hi alen pen khi a ka noi a hi pasal mi thum ma na. Numei khat, numei hi aneo pen. Oh. Le tua hi Mahul NC Hill lam, Mahul a um chu na. Ale na lha hi ijat tabang na lo chu? Chulai a hi, lha a hi 9000 ti ong hi ve ta. Akisuh lai a chu na. Tua vang hi ka he pon. Tua hi na pi pan lou lai chu na. Lockdown chu va. Ale tua hi, nangin na lhalo ho hi ijat tabang na thot na, ijat tabang nang khut na na koi jia, nang khut te? Chulai hi kum 4 tabang ta ya na kum hi. Kei hin 500 tabang ka kikoi doh a, hapta kah a, lha kah a ka kimancha na ding chu na. Aval sese chu in langa ka le tho. Ahile pen in langa ho hin ipi pi a man ham ti chu ka sei dinga chu neh le chah holna ding le, ahilou vale in chen semna dinga aman ham, ahilou vale amahon saving ipi pi ho na bolpeh uvem, ahilou le aman chai thupeh u ham? Chuvang hi, in langa hi iti ti da. Ka thot chu alha a ka mu chu ken ka thot chu na. Amahon in langa chu ipi pi ham neocha chu aman cha, aman cha uva ti nga le. Alha kit teng chu le, i thot phat teng le, amaho chun aman phat nu kituh chet chet ning chu. Ta chu iti ti ham. Koi doh um thei lou, si um thei lou na. Aphai. Kipa me chi hi alhangpi a eiho jouse i kimanchah nau khat ahin na. Jan khat in jong KSO toh ka tou khom i chu chung thang sang tho ka sei uvin na. Just ken, chana advice tabang ham ahilou le, ipi ham khat keima experience nung a ka ga sei nom khat chu na. Nangin 9000 na lo a, tu kan in, 9000 na lo tai. Hiche 9000 chun nangin, 500 na kikoi don, 8500 or 8000 ho tabang na thot tai tau te na. Amaho hin, 8000 thot jong chun, 10000 thot jong chun, lha na chai ti ti. Hichu sum chu imu tam chan a chena di tam hin na. Hichun ken ka gel in vang ka dei dan dungjui in, apha, ahi thei ahile, lha khat na aneh khop diu anchang chohna ding. 2000 ham, bag khat bag ni kichohna diu thot in lang. Tile adang se hi saving koina thei mun khat na. Phatichan 7000 8000 ni. Ahilou le 5000 beh lhom pen in lhaseh in saving bol in lang. Hiche 5000 hi saving na bol hi. Kum ijat bol leng keima hin hiche sum ka kipohdoh in lang a. Ipi ham khat ka bol thei dem ti lunggel nei in lang na. Hichun, hiche na 5000 chu kum khat na khol dem, kum ni na khol dem, kum nga na khol dem nang thu thu tai plan khat sem in lang. Hiche ka sum hi, hi kum nga ka kholdoh teng hijat din. Hiche ka bol ding ti plan khat sem in lang. Nangin plan ding dan chun hetthem lou ahi jongle, ipi ham, advice na kilah na thei khat na kilah in lang na. Hiche jou teng chule, tun vang, hi potdoh thei tang in ati ahile, hiche a hi kumkho a na um jing ding ahipon. Na, kumkho a na um ahile na inkote toh, hibang hinkho chom lai a, inkote toh kikhen a hinkho man sum le pai hol kiti jong hi, pamai tah hi chu. Ahivang a lou lou thei lou a kiche hi tah a chu na. Ahile tua chu ken ka seinom chu hile, hinkho lhum kei a hita kikhen ding ahi thei pon. Tuhin nangin, he kom sot va ta chedoh jongle chun sum kichan na pu ding umlou hin na. Amahon aneh chai thu peh u hita jeh chun. Hichun hiche tabang khol in lang kum hi kitep in lang, kum ni um beng, kum thum beng, kum nga um beng in ati phat su, ahung kichai toh kahsen genthei tah in inkote na genthei na ve ta na. Hijongle, hiche na sum khol apuna na mu pa chun thil khat na boldoh tile nangin. Ji neilou lai pi na. Ji jong hin nei na tin. Inchen nang sem ji tai. Jia pat na chu nang chu, hilanga na toh ga chu neh thei pan ding. Tu ma sung se a kum li sung na na toh sung se chu, si kichan na lem lou lou hi na. Nga het ding a chun. In jong na sahdoh lou mai thei. Hichu lhaseh a na sot chu, inchen na genthei hahsa chu, neh chai thu thu ta chu. Hiche pa hi ken, tulai ka ha seinom pen khat chu saving khat ta bol ding, ti ho hi ka gon jiuvin na. Kipa umin, hilai muna keiho ka geinau muna na nei sasa uva, nei boipi u hi, eimi khat, Kuki chapa khat, lai na na um hi, keiho ka lungmong in, ti le lungmong sel in ka um uvin. Keiho ka hung hi, lungmong na thei behseh a, hung jong kahi pon, nang jal in jong ka lungmong in na. Ti le hilai mun KSO na, nasatah in na boipi uvin. Hichun keiho jong, ga kithopi theina dang jong ka nei pouvin, dangka te ma ga kithopi nom uvin na. Sum jong ka hao tapouvin, ka umnau sot tan hijongle. Kigenthei lheh, kihahsa lheh jongle. Keiho in lang jon ding jong kahi tauvin na. Dangka 6000 cha jongle na. Kithopi nom uvin che. Chan lang. Saving bol pat nan jong mang in lang na. Nen ko thusim ho ka jao le ka lung asen. Panpi thei dang ka nei pouvin. Ka number jong kilah in lang, boina hahsatna nei jongle na. Hita hi kijah to ding ding ho. Itohna po tho ta. Tile kitahna nei ngai e. Kitah ding hi chulai hi nangin. Henge koima het louvin sum 100 200 hi guhthim in ana gu tan na. Ahilou le athil u khat le ni ana gu khat le chun. Amahon ahe pouvin te, ahivang Pathen in na kitah louna ahet jeh a chu phat khat tile amahon na kitah louna ahin mu diu ahi, chuti chule na lampi bou ahi. Ahivang kitah tah in khun aman pai, amahon hephai jongle Pathen amu jeh a chu, amahon tahsan na nei diu, ngailutna lungset na nei diu, chuti chule nang natoh machal ding tia, chaina ga sei nang ka kipah e.